Meri selamat betemu baru sereta selamat begulai baru kita bela menyadi ba ensera lujan kita tu iya nya ba channel Jerryson Cyprian. Nama berita kita kini bela menyadi aku arap ke kita gerai enda ngira di rumah tauka ba luar meh nya. Aku arap ke kita iya ke gawa bulih rezeki enda putus-putus mega baka ai nyema kita berasai lelak tau belelak dulu meh nyema kita ke gawa da bela menyadi. Ya bela menyadi. Meri besai terima kasih ngagai kita ti seruran meruan begulai enggau aku ba channel Jerryson Cyprian tu. Aku nadai entu mayuh jaku bukai meh. Ngarap ke Petara meruan merekat kita. Ya terus meh kitai bekeninda pejalai ensera lujan kitai tu bala menyadi. Sepenemu sida iya makai ba bilik besai Keling enggau Kumang. Dia meh Keling lalu bejaku enggau Lujan, pia mega bala sida bengenuing Pungga enggau Laja agi bisi meh nya enggau sida ba dia. Lujan, legi nuan patut nuju ngagai menua Tangga Naga laban nuan patut ngiga utai ke patut ba menua nya. Alai meh Lujan, ngambi meh utai ke patut. Ngambi ke bulih keresa jemah ila. Kami duai apai nuan sigi besampi ngambi ke nuan ulih rembus ngagai menua Tangga Naga nya bejimat ba menua orang. Mansa menua orang pen nuan patut nyaga adat lebuh ngaul begulai enggau orang. Nama meh kena aku kin? Dini meh menua ke disebut nuan nya aya? Kada meh aku tu nemu, pia ku Lujan bala menyadi. Dum Lujan nadai utai kena ulih digiga nyema kitai begiga ke menua orang. Bisi mulut tua nanya, bisi runding tua berunding. Utai tu nadai beguna ke bantu pengaruh penemu ajih anang beguna ke utai ti baka nya. Giga meh enggau tubuh murus. Ngambika kitai tau rurus runding. Enti ngandaka semua utai ke diberi kami sida apai nuan, nyentuk kemaya kitai deka mujur? Tau tanya meh baka ni. Pejalai kami sida apai nuan suba lebuh maya ke beleleng. Pedis weh anak, ukai munyi ku jaku, pia ku Keling ngajar tudah Lujan da bala menyadi. Enti pia ku munyi jaku ajar nuan aya, sigi patut meh aku nitih ke laban nya jaku ti meransang aku lebu meh kita sida apai aku ngambuh aku enti semina ngandal ke utai ajih ari kita aja. Bah kemaya meh aku patut mupuk bejalai baru? Apai, aya, ngambika aku nyediaka diri empu dulu meh, pia ku Lujan ke. Diatu meh asuh kami duai apai nuan anang betangguh ngambika jampat agi apuska pejalai kitai ke lelaki tu. Aram meh dum, Lujan, ke tanju kitai. Aku deka nganjung nuan ngagai menua di baruh ari mensia. Udah datai ba tangga naga baru nuan tau mulai kediri agi ngagai dunya mensia ila. Reti nya nuan udah temu beleleng. Pia ku Keling bejaku enggau Lujan nya bela menyadi. Angkat meh Lujan enggau bala manuk sabung Keling aya iya Keling nya. Datai ba tanju, dia Bungai Nuing merap anak iya Lujan. Anak aku Lujan, diatu nuan udah deka mbuh. Diatu nuan bedarah getah orang Panggau. Ingat pesan aku wai anak, jaga adat enggau basa ba menua orang. Sema meda orang pedis, tau ditulung meh nya. Sema meda munsuh, tau dikayau meh nya. Titihka kajat orang, titihka tabuh orang, titih mega singkang orang. Anang nuan lalu mungka nanjal orang. Aku enda kala ngajar nuan baka nya. Ingat pesan aku, alai mupuk meh nuan anak. Pia ku Bungai Nuing sepenembu bejaku enggau Lujan. Bungai Nuing lalu ngejauka tubuh Lujan ari tanjau, peda tak labuh meh Lujan lalu terengkah ba menua siti. Nya. Nyelai ne bala menyadi. Nyadi menua endur Lujan terengkah nya nyau nyelai eh. Kiba kanan dipeda. Nyau padang pasir magang meh nya. Menua nya baka ke nadai siku mensia ke diau. Kayu ambis mati engka bai kemarau ba menua nya kini belum nyadi. Angkat meh Lujan ari ke tegalik labuh tadi, dia meh iya berening kiba kanan. Menua nama endur aku tu terengkah kini? Tak nyelai enggau menua tu, jauh amai meh tu dipelaba ka aku, pia ku Lujan nelai dalam ati iya empu da belum nyadi. Pemuas ke bejalai berati ke kiba kanan, dia meh Lujan tepeda ke siti sungai Temin. Ai sungai nya chukup chiru bela menyadi. Kia meh tudah Lujan nuju ngagai palan sungai nya. Lebuh datai ba tebing sungai mit nya, dia meh iya tepeda ke pendai pemandi orang ba menua dia meh nya. Tang chukup penyelai bela menyadi. Bala anak mit ke mandi dipeda lujan lain udu ga tubuh sida iya. Nyadi mua orang din sebaka enggau mua jelu mayas tang tubuh baka tubuh mensia bela menyadi. Nya, uji kita berunding baka ni enda asai ati kita mua orang menua nya kini. Mansang meh tudah Lujan kenu ku ensera ngenyemak kediri meh ngagai sida ke mandi ba pendai nya dia deh. Lalu nanya bala anak biak ke mandi dia iya. Jadi kita, aku Lujan ukai munsuh. Dini rumah kita tau ditiki kini? Aku tu Lujan ti tesat begiga ke jalai. Kira ke deka bemalam sehari dua meh ba menua kita tu. Ko Lujan ga nanya bala nembiak ke mandi nya deh bala menyadi. Lain amat mua lelaki tu. Kada enda mensia nya. Pia ko nembiak nya. Meda mua Lujan ke nyelai dipeda sida deh bala menyadi. Nya meh bala nebiak ke mandi nya tadi ambis bekesepa lari mulai kediri meh nya niki ke rumah kin deh. Iya lapa ga sida tu nyau takut ke aku ga? Ku Lujan bejaku dalam ati iya. Empai entu lama udah nya bala menyadi, sekali nya mayuh orang lelaki mansang ngagai Lujan bebai ke kereban kena beperang meh nya baka duku, sangkuh, ilang, sumpit meh nya terbai magang meh nya kia. Nya meh ko ensera Lujan lalu ngadang iya. Anang guai kita nangkap aku. Aku tu Lujan, aku ukai munsuh. Semina minta kasih minta siru ke kita meh aku tu. Aku tu tesat. Nadai nemu jalai pulai aku tu. Aku datai kitu ukai bebunuh ke orang, ko Lujan bejaku enggau orang ke di menua dia deh ti nama nya nyau betugung nya dia ngelingi iya magang nya deh. Ninga jaku Lujan madah kediri ukai munsuh meh nya. Lalu datai meh petuai siko mansang ngagai iya. Tuai petuai nya bela menyadi. Enti amai nuan tu ukai munsuh, manah meh nya. Aram nitihka kami niki ke rumah. Ko petuai nya madah ke iya da bela menyadi. Lujan pen tudi bala orang ke dia maya niki. Nyadi pemayai rumah panjai dia bisi 35 pintu bilik ai bala menyadi. Lebuh ke datai di ruai, dia meh petuai nya ngelaluka Lujan tama ke bilik iya. Tama meh tudah Lujan lalu dibai iya mansang ke dapur menya bala menyadi. Duduk meh dulu. Aku deka ngenah ke nuan pemakai ke bisi ditu meh. Nyadi aku tu pengulu orang ba menua tu. Aku meh ketuai kayau orang ba menua kami tu. Nuan tau ngangau ke aku Pengulu Gireng. Pia ku Pengulu Gireng madah ke Lujan bala menyadi. Au aya pengulu, chukup panjai meh rumah panjai kita tu. Pia mega orang ditu mayuh dipeda ku tadi. Pia ku saut Lujan ga. Nyau ngelimpang ke bukai iya deh utai ke disaut iya nya deh. Kebendar iya nuan tu ari menua ni kebendar iya wat. Dipelaba ka aku nuan ukai orang sebarang dipeda aku. Kebendar iya nuan deka. Bejalai kini, kati tau tesat? Pia ku tanya Pengulu Gireng. Eh, beketu iya aya. Aku tu deka nuju ngagai menua Tangga Naga, deka begiga ke utai meh nya. Anang nuan irau aya, aku tu ukai munsuh. Nyadi randau tua tu semina ba tua aja. Anang nuan ngemai iya keruai kin. Enggai ke ditemu orang ga pejalai aku. Ku Lujan madah ke Pengulu Girang da bela menyadi. Apu Wat. Nya aku madah tadi. Ukai orang sebarang nuan tu. Ditemu aku. Orang menua Panggau Libau aja berani ngagai menua Tangga Naga. Dipelaba aku penatai nuan tu sigi ari menua Batang Panggau. Menua sida akan aku Keling. Keling nya meh orang enggau aku. Agi tangga naga kelia. Mayuh kami tu suba kin. Tang lapa nuan kediri aja deh wat. Ukai tau ditujah ngapa menua nya. Raja Naga Geru meh raja ti pengambis dikenakutka orang ke semak ba menua dia. Raya pemangah Raja Naga Geru nya. Wat, iya ukai orang sebarang nya. Pia ko Pengulu Girang madah ke Lujan bala menyadi. Au. Keling nya meh aya aku, Bungai Nuing nya meh apai aku. Nyadi aku tu mensia kebuah aku ngiga menua naga ketegal udah diasuh lalu udah besemaya enggau sida apai enggau aya aku Keling mega laban deka begiga ke keresa menya bedin. Jauh kini menua nya aya Pengulu. Ku Lujan nanya iya deh bala menyadi. Aku enggai bula ke nuan tu Wat. Jauh sigi jauh enti nuan bedarat ngagai menua kin. Tang enti nuan ngena gumpar remang semina seminggu aja. Ku Pengulu Girang ga nyaut Lujan deh bala menyadi. Iya dini meh aku tu begiga ke gumpar remang kena aku kin daya. Pia ko Lujan nanya seraya ke jari iya nama nya ngambi tajau tuak ketegal deka ngirup da bala menyadi. Nyadi enti nuan deka beguna ke gumpal remang nya, nuan tau ngelawa orang ba menua Bunsu Ribut. Tau giga meh nuan wat orang ke benama Raja Remang ba langit din. Ko Pengulu Girang ga madah ke Lujan deh. Apu nyampau meh pejalai aku tu. Agi jauh meh pejalai aku tu. Ulih nuan madah ke aku jalai nuju menua Raja Remang nya kini? Buji nuan aya nang enggau aku kin ga. Pia ko Lujan. Nya meh bala menyadi nyau begaru kepala meh Lujan tu lebuh ke Pengulu Girang nyebut nama tauka nyebut menua Bunsu Ribut deh. Meda Luja nyau ke kasek meh nya lebuh ke duduk, dia meh Pengulu Girang lalu jaku enggau iya baru. Anang irau wat, nadai nya jauh deh. Semina tujuh pati nanga aja meh nya. Udah nya niki ke langit kin ga nuan. Pia ku Pengulu Girang madah ke iya enggau tetuchum meh nya meda ulih Lujan nya tadi da belum nyadi. Raya ga Lujan kitai tu neh belum nyadi. Ba iya laban ke. Baru nurun beleleng meh nya. Nyau bendar meh nya tu tadi deh begiga ke jalai begiga ke endur begiga ke penunga meh nya. Nasib meh Pengulu Girang tu kala bebakih enggau aya enggau apai iya Bungai Nuing suba deh pia mega enggau aya iya Keling deh laban ke sama-sama meh nya beleleng kin suba deh bejalai ngagai menua Naga Ii nama nya menua tangga naga nya deh. Bisi menya lantang mimit meh ati tudah Lujan bisi menya enda menya lantang ngena irau ke tesat jalai menya bela menyadi. Selamat betemu baru sereta selamat begulai baru kitai bela menyadi ba channel Jerryson Cyprian tu. Nama berita kini kita bela menyadi aku arap ke kita gerai nang ngira nya tuai tauka biak sereta lebuh kita Gawa tauka diau di rumah aja aku arap ke kita bulih rezeki enda putus-putus baka ai bala menyadi. Ya bala menyadi nyadi ke diatu aku deka nampung ensera lujan tu nyentuk ke ujung agi laban pelaba aku agi panjai meh pejalai ensera lujan tu dipelaba kitai meh nya kitai enda nemu meh nangka ni ensera lujan kitai tu bala menyadi tang sebedau nya aku arap ke kita Terus nyukung channel kitai tu iya nya channel Jerryson Cyprian tu channel kitai belum nyadi iya belum nyadi aram kitai betunga mua ba ruai terus meh kitai enggau ensera lujan kitai tu belum nyadi nyadi maya nya Bungai Nuing duduk kediri iya ba langkau kambuh Keling da belum nyadi enda mukai mukai Keling tepeda ke iya. Mansang meh tudah Keling lalu nyapa Bungai Nuing. Akan. Iya nama pengawa nuan ti genung ba langkau kambuh ditu deh? Pia ku Keling nanya Bungai Nuing deh belum nyadi. Malik meh tudah Bungai Nuing lebuh ke ninga nyawa Keling ke nyapa iya nya deh. Eh, akan. Nadai, semina duduk aja meh tu ngelantang ke ati diri empu meh tu. Pulai ke bilik nadai ga pengawa deka digaga. Nya meh aku ditu, berati ke besi ke badas ditu. Pia ko saut Bungai Nuing bela menyadi. Tentu nuan benung berundingka perengka senyata kena kitai bekayau ngagai menua Tangat Naga tu ila. Pia mega tentu nuan bekenangka pejalai Dum Lujan nya. Anang irau akan. Lujan enda kediri kin ila. Kitai tu meh entudi iya ila. Ukai lama kitai kin semina iya aja meh lama kin ngambika belajar reti pengidup tiap-tiap menua ditujah iya nya. Nyadi akan aku tu sekira ke deka mai nuan betemu enggau bini nuan Serani nya ngagai menua mensia kin meh tu. Ka mai nuan meh tu meda Serani ke di baruh dunya din. Pia ko Keling madah ke Bunga Nuing. Barang iya makan. Diatu tau meh tua mupuk, aku pen lama udah enda ke baruh kin. Nyau lalu lengau ga ke bini diri empu. Kasih tudah iya ditinggal ke dum lujan kediri. Taja ini lusung, udu, suah ngabas iya belama, pia ku Bungai Nuing bejaku. Nyau dipandak ke kitai ensera bala menyadai. Mupuk meh Keling enggau Bunga Nuing nurun ke baruh dunya mensia kin. Nyadi penurun seduai iya maya nya bekena ke gumpar remang bala menyadai. Ditetak pandak meh seduai iya pen datai sangkai ba tisi langkau Serani. Bunga Nuing lalu ngangau ke Serani munyi tu bala menyadai. Wai Serani! Tau aku laki nuan. Pansut nuan, udah datai aku tu. Aku tu enggau akan aku Keling. Bisi dia nuan wai Serani? Pia ko Bungai Nuing ngangau ke Serani ari baruh langkau da belum nyadi. Dia di pintu langkau lalu dikerebak Serani sepengudah ninga nyawa laki iya ke ngangau ari baruh da belum nyadi. Nyadi maya tu seduai ini Lusung benung. Bebela ke utai ba dapur ke meh nya belum nyadai. Ndai seduai tadi pia, aram niki ke atas kitu lalu meh. Bisi ini lusung ditu enggau aku pia ko Serani. Ninga utai ke munyi nya niki meh tudah Keling enggau Bungai Nuing tu tadi deh lalu tama ke dalam langkau Serani. Duduk meh seduai iya ba atas tikai bemban ke dianchau Serani. Sepengudah dua iko lelaki ari panggau nya ke duduk Dia meh Seranai lalu begaga ka ai ngambi ke dirup seduai dua iko nya, iya nya Keling enggau Bungai Nuing meh nya tadi bela menyadi. Nama pengawa seduai bejalai nemuai lemai tu? Pia ko tanya Seranai ke. Eh, semina deka ngabas nuan meh tu. Nyadi, Dum tua Lujan udah mupuk belelang ngagai menua Tangga Naga kin. Nama nuan tu gerai wai? Pia ku Bungai Nuing nanya Serani deh bala menyadi. Gerai meh tu. Tang nya meh nyau lelengau meh tu ngagai anak tua wai. Udah ga nyau nadai ditisi agi puang meh asai iya. Ngelama tu tetiap lemai meda iya bebai ke lauk babas. Diatu nyau makai utai ke bisi nya meh aku. Nasib meh bisi ini lusung. Nyaup aku begiga ke anak lauk mimit sebelah babas, pia ko Serani madah ke menya madah ke ngagai Bungai Nuing deh. Dia meh Keling lalu muka jaku iya munyi tau seraya ke jari iya agi begulung ke diruku menya ketegal deka ngizap deh. Ipal aku Serani ke bendar iya bisi utai deka dipadah ke aku nuju nuan. Kala ke bisi ini lusung ba ditu nyadi beketu iya. Kebendar iya, ini Lusung tu meh bini aku Kumang, lalu nyaru nyadi ini tuai orang ke Lusung, ngambi kena ditemu seduai menyanak ari ni penatai iya, pia ku Keling madahka iya. Au, siga amat wai. Aku tu meh Kumang ke tama dalam mimpi nuan keterubah suba. Aku tu nyaru nyadi ini Lusung ketegal enggai ditemu seduai. Enggai ditemu sapa-sapa mega, pia ko ini Lusung bejaku. Empai entu lama udah nya ini Lusung lalu bebali nyadi Kumang. Nya meh kenu ko ensera, Serani lalu tegenung meda pemajik Kumang ti ayan nyengenda ba mua mata iya empu belum nyadi. Nyadi ngelama tu iya bekarung ke tubuh indai tuai telusung tang diatu iya mantai tauka ngayan ke tubuh iya ke amat iya ke bendar nya sereta bajik nya deh bala menyadi. Apu ai ka nuan meh ngelama tu ti ngibun kami duai Lujan ari utai ke jai. Pia mega nuan meh ti mela tua Lujan enggau pemakai. Enda maku ngadang deh, pia deka Serani. Bejaku baik ati iya nyau tegepang meda Kumang ke duduk ngerimbai sepiak iya nya deh, bela menyadi. Sigi udah tanggung pengawa aku meh nya wai nyaga seduai Lujan. Pia mega nyaga Lujan ari utai ke enda patut tauka utai ke enda manah, ku Kumang madah ke Serani deh. Berandau meh sida empat ba dalam langkau nyentuk ke malam. Serani maya nya chukup gaga meh anak ati iya meda orang menua Panggau bisi nemuai niki ke langkau iya kia. Nya. Ngai nyadi enda gaga ne belum nyadi pama sebut ke orang Panggau datai nemuai ngagai tua ne ku deh. Sigi te Petara kitai meh nya. Nyadi diatu kitai bekenang ke Lujan ba menua Pengulu Girang. Maya nya, hari sigi udah jauh malam bala menyadi. Lujan, agi tegenung jauh meratika sadau bilik Pengulu Girang. Nya meh lebuh ke Pengulu Girang ke angkat ari peninduk lalu nyapa iya meh. Meda ke Lujan nyau tegenung-genung meh nya. Lapa ga nuan wat lalu bedau tinduk? Mayuh amai meh runding nuan nya, pia ku tanya Pengulu Girang bala menyadi. Eh, nuan pia aya Pengulu? Kumbai aku udah tinduk nuan tadi. Aku tu dipeda nuan tegenung bisi utai menya dikerunding maya tu. Nya alai aku bedau tinduk dipeda nuan. Nyau lelengau kindai aku meh ba dunya mensia meh aku tu. Kemaya meh aku ulih mulai kediri ari tu? Kemaya meh aku ulih apus ke pejalai aku ke belelang tu ngambika. Tembu jampat meh awak ka aku pulai tauka meda indai belama iya baka ngelama tau meh. Kada ke gerai indai aku di menua din pia ko Saul ujan ke sigi asai iya menyawat disebut ke anak lelaki sigi ninggal ke menua meh pama nurun bejalai tauka belelang. Ririk mena naka wat, aku tu pia meh kelia bini ke nadai tu. Semina beribun kening apai ngenui indai aja meh tu suba. Anang mayuh utai runding wat, enggai ke nekat pejalai nuan. Tembu ku dulu meh pejalai diri empu baru tau ngenang, baru tua tau pulai ngambi ketua lantang. Pia ko jaku ajal Pengulu Girang bela menyadi. Nyau dipandak ke kitai ensera tu bela menyadi ari pen kerebak tawas. Dani meh tudah lujan lalu ngeliat meh angkat ari peninduk diri empu. Maya nya Pengulu Girang udah dulu meh nya angkat bebela ke pemakai ba dapur. Meda lujan nyau angkat, iya lalu ngangau ke lujan ngasuh berintu tauka makai begulai enggau iya. Wat lujan, aram kitu nuan. Enggau aku ngintu diri pagi tu. Ka makai salai ikan keli nuan. Benung angan tu, iya nyamai pelaba aku dempa lebuh tua begulai makai beketu. Pia ku Pengulu Gireng ngangau ke Lujan deh ketegal ngasuh makai meh nya. Au meh iya nganti aku udah empunga semua diri empu dulu meh. Perut tu sigi puang ga asai iya, ku saut Lujan ga bala menyadi. Sepenemu empunga semua Lujan ngenuduk kediri iya tisi Pengulu Girang. Makai meh seduai iya nyentuk ke kenyang enda mukai-mukai ga maya nya apai tuai siku tama ke bilik Pengulu Girang. Begesah-gesah meh nya tadi da bala menyadi. Enda tanti ke penemu Pengulu Girang ke benung besuap ke asi meh nya. Iya lapa nuan akan. Nama utai ke ngasuh nuan nyau bebatak ke seput ngemalat nya? Ku Pengulu Girang ga nanya apai tuai nya da bala menyadi. Nyadi apai tuai nya sigi sida serumah bala menyadi. Orang ngangau ke apai tuai nya iya nya Apai Banying. Baka tu iya. Aku tadi lebuh ba pendai tepeda ke munsuh benung ngipa ba tanah seberai. Chukup mayuh amat sida iya dipeda aku. Nasib amat ga sida iya enda tepeda ke aku. Kada enda sida nya deka nyerang numbang ke menua kitai tu? Ko Apai Banying madah ke Pengulu Girang bala menyadi. Nye, nyadi siku ke benung makai ensari nyau ngetu dulu meh nya ninga tauka mending ke jaku Apai Banying nya deh. Apu tau padah ke agi kitai serumah asuh ngambi senyata diri empu. Ngambi ke kitai tau ngading meh nuan nuan ujan. Nasib amat ga nuan bisi ditu. Bisi keresa nuan kena beperang bepantap legi. Enti nadai ngena engku ke? Ko Pengulu Girang ke nanya Lujan da belum nyadi. Eh, bisi aku tu aya ba tungki temilah aku empu tu. Enti pia munyi ko jako Apai Banying nya aram meh tuah pansut ke ruai kin. Ko Lujan ke. Angkat meh seduai iya nya tadi deh lalu berumban meh ngunsut tubuh diri empu enggau pengaruh ke bisi ba seduai iya empu meh. Berumban-rumban meh tudah bai kelalu suntuk awek meh nya bela menyadi. Sepenemu berunsut ngena pengaruh pansut meh seduai iya ke ruai. Peda nyau dedinga panjung bala munsuh ari pendai seberai bala menyadi nya iya bulih. Tudah Lujan lalu nerejun kediri ari tanju luan. Peda tak chukup mayuh munsuh datai nyerang benung ngelayang deh ngelayang ke seberai meh nya nyau nyemerai meh nya bala menyadi. Sida Pengulu Girang serumah lalu berumban tama ke bilik deh. Sida kindu nembiak enggau orang ke tuai udah dikurung magang nya ke dalam bilik deh. Enda tau pansut sekali meh nya enda dasuh. Sida ke lelaki aja menya pansut magang ngetan ke rumah panjai sida empu da bela menyadi. Meda munsuh nyau ngansak sesemak. Dia Lujan muka tungkin temilah iya lalu nyeru ilang belalang iya ngambi ke kena bepantap. Peda nyau pansut ilang belalang sereta dibiau iya nuju pala munsuh ke dulu datai semak iya kia menya ke nutu iya dia. Peda ta putus tepelanting ke tanah menya pala munsuh da bela menyadi nya iya bulih. Pengulu Girang sida serumah ke nya mega benung beambis seput meh nya betachah enggau munsuh ke nyerang. Taja dipeda tuai tudah Pengulu Girang deh tang agi umbas iya lebuh ke beperang bala menyadi. Nya baka ke biak tulang isi deh dipeda deh. Selamat betemu baru sereta selamat begulai baru kitai bala menyadi dikesayau diasi berari meh nya. Chukup lelengau aku ke kita bala menyadi seminit sejam enda betusi asai ke puang meh nya ati deh. Kada enda lujan kitai tau ngembuan jayau ari menua Panggau ti ngasuh kitai selu-ilu baka nyabak ke bulan ngalih ke malam meh nya bala menyadi. Baka nyabak ke guchi temaga kumang ari menua Panggau. Nama berita kita kini? Bala wai menyadi diasi aku ke diatu, aku arap ke kita gerai, baik nya tuai tauka biak, baik nya gawa tauka enda ngarap ke rezeki kita meruan mujur wai menyadi. Nyema kita lelak ngereja utai tau belelak meh madik. Pending ke ensera lujan kitai tu dulu au bala menyadi. Terima kasih wai menyadi ketegal meruan nyukung channel JCC tu. Enda leju meh kita betunga Enggau aku duduk di ruai channel kitai tu. Dipeda aku makin mayuh meh orang betampung di ruai kitai tu. Sekali da agi terima kasih wai menyadi semina petara aja meh ulih malas pementas kita. Terus meh kitai nampung ensera lujan tu kujung agi. Tu tadi aku ninggal ke kita senentang lujan besaup enggau Pengulu Girang serumah beperang nyerang munsuh Tu nguji deka numbang menua sida Pengulu Girang bela menyadi. Biau kiba biau kanan, bulih kiba bulih kanan, baka nya meh ulah Lujan lebuh ke besatup enggau munsuh, peda munsuh nyau ngelingi tubuh iya siku bela menyadi. Pama munsuh tu enda nemu ambis lengis pia ko Lujan bejaku dalam ati dep menyadi. Kitu meh kita nganyuh paung kitu kita. Tu aku Lujan enda tau diuti enda tau ditegah. Kita ku pumpung magang legi, ku Lujan ngenakutka ati bala munsuh dia belum nyadi. Peda enda ga munsuh nya takut pungka semua belanda mansang magang mantap iya siku. Lebuh ke munsuh mantap tubuh Lujan nyau bekeranding munyi besi belum nyadi. Meda utai ke baka nya dia Lujan lalu nangkap tubuh siku sereta ditempalungka iya meh nya. Lebuh ke Lujan nempalungka munsuh nyau baka ke nempalung utai ngapa nya bala menyadi. Tangkap siku pulas ke Lujan ga pegu. Tangkap siku pulas ke Lujan ga jari. Makin lama betachih enggau munsuh makin balat agi ga ati Lujan nya ke angat deh bala menyadi. Amat pama awal ujan tu nachah munsuh. Nyau baka ke apai iya Bungai Nuing kelia. Nadai siku ulih lari ari iya, pia ku Pengulu Girang bejaku dalam ati lebuh ke meratika ulih lujan da bela menyadi. Nya meh tadi tanjau ambis runtuh endur sida ke bepantap bela menyadi. Semuti ke munsuh bedau tama ke ruai meh nya. Lebuh ke betachah enggau munsuh dia deh Pengulu Girang ngasuh Lujan ngansek ke mua agi ngambi ke munsuh mulai kediri ari ke belakang meh nya bela menyadi. Pintar amat ga Lujan lalu dititih ke iya meh jaku Pengulu Girang nya tadi. Makin lama makin diansek Lujan ba pendai meh munsuh nya laban iya nemu mensia enti beperang ba ai sigi lelak laban kaki munsuh sigi lelak laban arus ai deh bela menyadi. Dia meh Lujan nacheh ke munsuh. Meda munsuh ke lemi tulang dipeda Lujan. Dia meh iya lalu miau ke ilang iya enggau pengamis ati meh nya. Nyau dipandak ke kitai ensera kitai tu wai menyadi. Ari pagi nyentuk ke lemai sida tu betacheh enda nemu ngetu, enda nemu badu. Munsuh ukai siku tang beribu deh laban tudah Pengulu Girang serumah enggau Lujan empu meh nya. Dia deh wai menyadi Pengulu Girang serumah ke enggau besaup berupai amat udah berasai lelak tubuh deh. Tang Lujan lalu bedau. Agi baka selama nadai lelak. Nadai mega ngikak. Wat Lujan, pujur ke pengawa nuan kediri, kami serumah tu udah berasai lelak udu. Semina ngandal ke nuan siku aja meh tu, pia ku Panjung Pengulu Girang ngambi ke Lujan kering ati meh nya. Lebuh ke besatup enggau munsuh ke enda nemu ambis enda nemu lengis di bala menyadi. Ningal ka Panjung Pengulu Girang nya tadi, dia ati Lujan lalu kering agi. Sereta iya dipeda nyau berupai ngantu diri meh nya. Leka ke iya meh ilang ba tisi pendai. Diatu iya semina ngena jari aja bebunuh ngelaban munsuh. Tangkap siku suik ke iya ga nyawa. Tangkap iya siku charik ke iya ga dada. Makin ngantu meh tudah lujan kitai tu deh lebuh ngereja ke munsuh bala menyadi. Peda mata Lujan nyau bebalik chechineng baka remaung nyangkam pemakai, baka nita nyepa ke tanah, baka nya meh sempama Lujan nachah munsuh deh. Penaik sida Pengulu Girang nyau ambis meh nya ai sungai nya bebalik nyadi sungai ti bedarah dikereja ke Lujan, bangkai munsuh ambis betegaring sebelah tebing, sebelah tanah seberai enggau ba ai sungai nya empu belum nyadi. Meda utai ke baka nya, dia munsuh lalu nyurut kediri sepengudah ke meda Lujan nyau enda ulih dibunuh sida iya laban tubuh bebala mayuh nya tadi deh, tubuh munsuh nya tadi. Rari meh bala munsuh ke sekeda ninggalka menua Pengulu Girang. Lebuh ke munsuh ambil lengis lari, nya meh bala menyadi Lujan lalu ngagai munsuh munyi ke. Baka tadi meh seagi bedau diulihka iya, seagi nya meh lujan ngagai sempama ketup lelabi meh nya. Empai kudi empai ngelengka ngapa meh nya semadi meh Pengulu Girang berumban mansang ngagai lujan lalu ngasuh lujan ngetu. Umbas nyawa lujan udah lari magang munsuh. Badu meh nuan ngagai sida iya agi, awak ke sida iya lari anang irau menang meh kitai tu. Nadai kitai tu alih umas menya wal ujan, agi idup magang kami serumah, ku Pengulu Girang nagang ati Lujan ke ngagai munsuh deh. Ninga utai ke munyi nya chelap meh ati Lujan. Badu meh iya ngagai munsuh agi, Pengulu Girang pen nyau takut meda ulih Lujan ke ngantu diri baka apai iya ke Bungai Nuing nya deh. Sigi amat meh iya tu anak dara getah ari menua orang Batang Panggau. Enda surut ngapa lebuh beperang, enda buyan ngapa lebuh betachah. Dinga kita wai menyadi, kumbai enda kering lujan kita tu lebuh ke beperang laban munsuh. Nya meh aya iya Keling sereta apai iya Bungai Nuing sengaja nguji lujan lalu nganyul ujan. Ngagai menua Pengulu Girang tu ngambi ke nemu baka ni empa lujan tu deh. Nyentuk ke Pengulu Girang empu takut meda ulih lujan ke ngantu diri nya. Nangi ke lujan enda ulih ditagang menya. Taja ulih lujan tu bebengu pendiau tang enti sebut ke beperang anang laban iya weh menyadi. Munsuh pen digagai iya. Ai sungai menua sida Pengulu Girang pen. Nyau nyadi darah kasek ke lujan siku. Sepenembu sida serumah ke beperang enggau munsuh, munsuh pen nyau rari. Sinu mati meda tanju sida runtuh kasek ke munsuh, Pengulu Girang nyau tegenung jauh merati ke tanju ti runtuh. Udah ga hari nyau malam, bala sekeda sigi diasuh iya menya bejaga ba tengah laman irau ke munsuh datai baru deh. Aya Pengulu, Lapa ga nuan nyau tusah ati tu? Munsuh udah ga rari. Umas meh tusah ati aya, ku Lujan madah ke iya megai seraya ke megai tanan bau Pengulu Girang da belum nyadi. Ngai enda nyadi tusah ati aku tu wat. Peda nuan, rumah kami nyau runtuh. Enti sema nuan nadai ila ninggal ke menua kami tu, kada ke agi idup Kami tu enti sema munsuh tu datai baru tauka nikal baru, ko Pengulu Girang bejaku. Anang munyi nya iya, anang irau aya. Nadai agi munsuh iya. Enti iya ngelaban kita baru, sanggup aku nikal nyaup ke munsuh tu baru. Aku empu ila mansang ngiga nuju menua sida iya kin, ko saut Lujan ke nya kena ngenyamaika ati. Pengulu Girang ne belum nyadi. Sida Pengulu Girang serumah berupai agi irau, agi nangi menya belum nyadi. Makai pen semadi, sida ke mit meruan bekurung ba dalam bilik diri empu, pia mega sida ke indu enggau sida ke tuai. Lujan ke agi ngerimbai Pengulu Girang lalu nanya Pengulu. Aya Pengulu, aku tu enggai enda madah ke nuan, ukai ga aku tu enda kasih ke nuan enggau kita serumah aya. Pegila aku ka mupuk nerus ke pejalai, ngarap ke nuan ulih madah ke aku jalai nuju ngagai menua Raja Remang, minta ampun aku aya, ukai aku enggai besaup enggau nuan, tang aku Ngerumban ke pejalai aku diberi aya aku Keling, diberi apai aku Bungai Nuing empu laban udah ditetak sida iya timpuh nangka nya, ku Lujan ga. Nadai ngawa nya wa Lujan, sigi udah diatur pejalai nuan, enggai ga aku mansal mejal nuan, enggai ga aku nagang nuan wat, sigi disagi ke mujur meh pejalai nuan ke belelang jauh. Ngambi ke nuan ila nyadi siku orang ke tampak rita, nya utai ke patut dipinta kami tu. Pegila meh aku ngulu ke nuan sereta nunjuk ke jalai ke patut ditujah nuan, ku Pengulu Girang ke bejaku bala menyadi. Nyau ditetak kitai pandak meh kenang Lujan enggau Pengulu Girang di ruai tadi. Nyadi ke diatu seduai mulai kediri ke bilik, dia deh Pengulu. Girang ngambi tungkus utai ba dalam tajau benda menaga iya. Wat, aku Lujan. Aku nadai utai mayuh ke diberi ke nuan. Tu meh ke bisi ke nangka iya meh tu nyadi utai ke dalam tu dikumbai kitai pengaruh ngeli mayas. Tu meh pengaruh pengambis dikesayau ke aku. Ibun memanah tu Lujan, pengaruh tu dikena nuan. Siga baka mayas lebuh ke betachah ba menua Tengah Naga ila. Enti sema nuan datai ba menua Raja Remang, iya deka ngelala nuan, iya pechaya ke nuan kala nemuai agi aku kitu. Kira tu meh pemeri ari aku ketegal nuan udah nulung kami serumah belaban sereta bebunuhka munsuh tadi, pia ku jaku Pengulu Girang bala menyadi. Nadai ngawa aya, nya ke diberi nuan nya meh disambut aku ngena jari, ukai nyamai begiga ke utai ti baka tu. Anang nuan irau aya, aku sigi ngibun utai ke diberi nuan penuh enggau basa. Baka ni nuan ngintu pemakai aku, baka nya meh aku ngenang pementas nuan ila, nyentuk ke dikenang aku ba anak uchu ichit wit aku ila, ku Lujan nyaut seraya ke jari iya nyambut pengaruh ngeli mayas ke diberi Pengulu Girang ngagai iya da bala menyadi. Hari pen nyau jauh malam, Lujan lalu ngali kediri iya, kira ke ninduk ke mata meh nya. Sida ke bejaga ba tengah laman tetap bejaga, ngai ke munsuh datai baru. Sempun api meruan ditungkun ngelingi rumah panjai, ngambi ke terang lebuh malam. Pia mega di ruai sida ke lelaki meruan tinduk manuk meh nya, ketegal bejaga meh nya. Lebuh ke sida ke ba tengah laman nya. Lelak besilih meh sida ke diruai nya tadi deh. Nyaga menua sida ke dia. Selamat betemu baru sereta selamat begulai baru kitai bala menyadi. Nama berita kita kini wai bala menyadi? Aku arap ke kita gerai sereta bulih rezeki baik nya gawa tauka enda. Terima kasih bala menyadi ti seruran enda leju mending ke ensera ba channel kitai tu. Dipeda aku bala rayat kitai iya ke diatu makin lama makin mayuh meh bala menyadi pia mega. Makin macham meh ragam ke bisi ditu meh. Tang enda ngawa sigi adat kitai idup di dunya nyata meh nya bala menyadi. Empai lama aku ngelengka ke kita senentang ensera lujan ke nyambut pengaruh ngeli mayas dikena iya bejalai nuju menua Tangat Naga nya. Nangka nya meh aku ninggalka kita ba renggat ke-13 nya belum nyadi. Nyadi ke diatu aku neruska pejalai ensera tu baru ngambika ditemu enggau nyemetak agi meh. Kerebak tawas tekena ke hari siti meh nya. Pengulu Girang nganyul ujan nuju tuchung bukit siti belum nyadi. Iya semina nangka nya aja meh nganjung Lujan, semina iya madahka kini penunga jalai patut dititihka Lujan. Sinu meh ati Lujan lalu merap tubuh Pengulu Gireng meh nya. Chukup mentas meh Pengulu Gireng sepengelama tu enggau iya ti kala ngenahka pemakai iya empu meh. Ti kala mega ngintu iya mega. Berat meh asai kaki Lujan lebuh ke merati ke pementas Pengulu Gireng tang ketegal udah jalai pengidup meh nya bisi maya betemu meh bala menyadi bisi mega maya kitai beserara. Aa. Aya Pengulu sema ila aku tepansa ke menua Kita tu baru, aku sigi ngabas nuan, tang sema aku enda nengah jalai tu tauka aku mati ba menua munsuh. Aku minta ampun, aku empu enda nemu tuju jalai pengidup diri. Semina tekapa-kapa aja meh. Nitihka nama ku orang aja meh ku tu. Tang arapka tua ulih betemu baru meh ila, Pengulu. Ko Lujan bejaku seraya ke ngendas ai mata iya da belum nyadi. Au muat. Sigi dipinta kami serumah meh pejalai nuan tu mujur. Petara sigi ngiring pejalai nuan, baik nya muntang tauka pedis, bejimat meh di menua orang wat. Bisi maya ila kitai betemu baru, ku Pengulu Gireng ke madah ke jaku pesan ngagai Lujan da belum nyadi. Mupuk meh Lujan nurun agi Bukit Sepiak ninggal ke Pengulu Gireng. Iya empu enda nemu penyampau pejalai nuju ngagai menua Tangga Naga nya belum nyadi. Nyadi diatu kitai ngelengka ke pejalai Lujan dulu belum nyadi au. Sigi ditemu kitai meh Lujan kini penunga iya deh. Tang diatu kitai bekenang ke pengidup aki ini Lujan ba menua munsuh. Nya. Sinu meh tudah Bugak enggau Sipah lebuh ke dikurung munsuh ba sangka jelu. Nyadi malam nya orang di menua munsuh bisi ngintu pengerami bala menyadi. Chapuh meh bala munsuh ba menua dia ni ke ngirup meh nya betunga, ni ke berebut ke indu ditangkap sida iya lebuh ke bekayau ba menua orang meh nya bala menyadi. Kenu ku ensera, ketuai orang ke ngibun menua nya ukai orang sebarang, sigi ngembuan pengering enggau pengaruh ti mayuh menya. Lebuh bulan kembung ayan, tuai rumah Ringau selalu amat begigaka darah mensia dikena iya begenselan ke pengaruh antu gerasi ti diibun iya ngelama tu. Apai Jugan, uji giga nuan siku mensia ari menua munsuh lalu pumpung pala iya, iya ke ditangkap kitai empai lama. Nyadi darah nya legi engkah ba pinggai temaga kena aku meri pengaruh aku makai. Pia ku tu rumah Ringau ngasuh manuk sabung iya apai Jugan deh munuh siku mensia ke kala ditangkap sida nyadi ke genselan deh belum nyadi. Au tuai, legi aku meri darah genselan agi nuan, pia ku saut apai Jugan. Mansang apai Jugan nuju sangkal endur bekurung ke munsuh ke kala ditangkap sida. Nasib amat meh. Bugek enggau bini iya Sipeh maya nya enda kena dirit pansut ari sangka jelu. Nya meh seduai iya nyau siru meda indu siku dirit pansut ari sangka belum nyadi. Nya baka ke ngirit utai ngapa meh nya. Anang munuh aku kasih ka aku. Agi deka idup aku kasih ka aku meh wai, ko indu nya enggau sesabak ngumbuk manuk sabung tuai rumah Ringgau deh. Anang regak nuan. Kita anang meda aja, sayat dulu rekung iya. Ngulih ke darah iya tu. Udah nya baru kitai mumpung iya, pia ku Apai Jugan ngasuh bala orang ke dibai iya nya deh munuh indu nya deh laban ka nyadi ke genselan meh nya. Nya meh bala menyadi rekung indu nya lalu disayat sida ke ba menua dia. Nyau baka ke nyayat rekung manuk meh nya bala menyadi. Sinu meh meda indu nya ke dibunuh orang di menua munsuh. Bendar meh sida ke lelaki masung tubuh indu nya ngambi ke enda dapang kuda meh nya bala menyadi. Akai. Ba iya, aku ke nusi tu pen nyau enda entu sanggup aku nusi. Asai ke nyata dipeda deh. Nyau baka ke jelu manuk disayar kung indu nya belum nyadi. Ba iya belum nyadi sebut ke ensera meh nya. Kita empu pen nemu. Sepengudah tembu nyayat rekung indu nya deh belum nyadi. Ketegal deka ngulihka darah dikena nyadi genselan meh nya. Mati meh indu nya. Pala iya lalu dipumpung orang sereta disalai nyadi darah ke ba pinggai temaga nya alu dianjung ngagai nama nya ngagai tuai rumah sida iya tuai rumah Ringau. Datai ba tuai rumah, datai ba bilik tuai rumah Ringau apai Jugan nyerahka darah nya. Tu darah genselan indu nya tadi tuai. Pia ku apai Jugan madah ke tuai rumah sida deh seraya ke jari nyua ke pinggai temaga meh nya ti bisi darah indu iya ke tadi deh. Sepengudah nyambut darah ke ba pinggai temaga nya, bendar meh tudah tuai rumah Ringau lalu ketawa ketegal bai ati kelalu gaga meh nya. Udah nya iya lalu ngasuh bala manuk sabung iya pansut ke ruai maging. Ketegal enggai dipeda orang meh nya. Tu darah tua, tu darah tua, tu genselan tua, pia ko tuai rumah nya bejaku kediri ba bilik belum nya deh. Udah nya iya nanjah pengaruh iya ngena darah indu ke baru dibunuh sida serumah enta deh. Dibagi iya meh darah nya. Selebih ari nya munyi kurang irup iya, setengah ditanjah iya agi pengaruh antu gerasi iya ke dibun iya nya kena nupi makai meh nya bala menyadi. Laban udah kena bula kembung deh. Nih ba iya raya meh penyai tu rumah ringau nya neh bala menyadi. Nemu nya iya sekali birup ke darah nya. Ngenang ke bangkai indu ke dibunuh sida nya tadi, lalu dibuai sida iya ke ai kin, tubuh indu ke dibunuh sida nya tadi deh. Kitai ditu bala menyadi nguji bekenang ke Bugek enggau bini iya ke dikurung ba sangkar dulu au bala menyadi. Chukup enda ulih tinduk meh mata sipah maya nya sepengudah meda indu sida serumah dibunuh enggau nadai basa meh nya belum nyadi. Pemarai indu nya tadi meruan dalam runding belama nyentuk ke iya nyau takut meh nya pia mega enda tetinduk ke diri iya meda diri ke enggai tinduk iya pen lalu. Ngerak laki iya. Dani weh. Dani dulu. Ngai tinduk mata aku tu. Ko iya ngerak laki ke sepiak iya dia deh bala menyadi. Iya lapa nya wai. Benung nyamai mata aku tu lalu digerak nuan ga. Ko Bugak ke nanya iya. Uji tua berunding Baka ni deka lari ari menua tu? Aku nyau takut aku meda orang ke ba menua tu. Nyau nadai empedu bebunuh ke orang aja ke nemu, ko Sipah bejaku enggau laki iya deh bala menyadi. Baka ni meh tua deka lari? Kaki jari tua ditanchang nyau baka jelu ditamat baka manuk sabung. Tambah mega aku enda entu dapat bejalai. Peda nuan empu meh kaki aku tu. Nyau benanah. Jauh ke deka suman. Enti nuan ka, nuan meh ninggalka aku kediri ditu. Baik nya nuan regas agi ari tua. Dibunuh sida ila enda meh aku tunggu tu. Engka sigi diayu ke mati ba menua bala munsuh ditu, ko Bugek ga nyaut bini iya. Oh anang munyi nya anang nepang diri empu. Enda patut ke Petara enda nyangkung mandung tua, pia ko Sipah bejaku bala menyadi. Maya udah jauh malam, orang di menua munsuh agi mengkang chapuh berami bala menyadi. Nyawa enggau bepanjung-panjung meh nya enda nemu ngetu. Baka nya meh ragam gaya orang menua dipegai tuai rumah Ringgau, ni ke bepekit ngirup, ni ke bepekit berebut ke indu, ni ke bepekit ngajat sapa ke pengambis landik meh nya. Ambis magang pengawa ke digaga ba menua nya nyadi tuai rumah sida agi dalam bilik. Nyau ngurung diri meh sepengudah birup ke darah mensia, semina sida serumah aja meh berami. Orang ke berekak di ruai pen iya enda kiruh ketegal udah kenyang meh nya ngirup darah mensia. Pama diri ga tuai rumah sida tu bala menyadi. Nya meh nyau ngantu diri iya deh. Kitai ngena dulu sida ke ba ruai ti berebutka indu ke ditangkap sida. Munyi ku ensera meh nya, indu ke diperebutka sida nyau baka utai ke ngapa meh nya kain ambis charik lebuh ke ditarit sida di belum nyadi. Sapa bagas agi ke ngirup, iya meh ngempu, pia ku jaku. Nyau besabung meh ke indu nya meh ulih sida ke lelaki ba menua nya di belum nyadi. Tang nya meh. Sida kinu ba menua dia enda nagang laki sida ke ngaga ulah ti salah. Pungka dia asuh ngaga pengawa baka nya. Nih. Ba renggat ke diatu bala menyadi kitai empai entu bekenang ke Lujan, kitai ngenang ini enggau aki iya dulu ba menua munsuh deh. Selamat betemu baru. Kitai bala menyadi enggau selamat begulai baru. Tabi basa. Nuju kita bala menyadi ti seruran rindu ke ensera tauka cherita ba JCC tu. Sebedau aku nampung ensera lujan kitai tu, aku arap ke kita seruran gerai pia mega kita ke gawa tauka diau di rumah ngarap ke bulih rezeki enda putus-putus. Ya bala menyadi, chukup lama meh kitai ngelengka ke pejalai ensera lujan kitai tu. Tiang sigi udah disemaya ke aku sigi nampung kena kitai beperindang bala menyadi. Aram kitai duduk di ruai betunga enggau aku ba channel kitai tu. Empai lama aku ngelengka ke kita senentang bekenang ke Bugek enggau Sipeh ba menua Munsuh. Nyadi diatu kitai ngenang ke pejalai Lujan ti neresa Kampung Puang ngiga penemu ngiga pengidup. Kediatu udah manggai seminggu meh Lujan bejalai ba tanah. Mayuh meh macham utai dipansa, mayuh meh macham utai dipeda. Bisi nya utai ke manah, bisi mega utai ke jai belum nyadi. Lebuh Lujan datai ba penai siti, dia iya meresi tubuh diri ketegal deka muai daki, muai bau tubuh meh nya laban seminggu iya bejalai empa pengelama tu nadai tetemuka sungai. Tu meh keterubah iya ngetu enti besebutka ngikak ba tanah nya enda iya ngira. Laban iya nimbun ai ambun medaun, ukai nya aja, ba sebelah akar kayu pen bisi ai ke beresi dirup iya mega, nya meh kena iya ngidup kediri. Enti enda pintar idup ba tanah sigi nadai meh kitai ne bala menyadi. Baka nya meh gaya pengidup aki ini kitai kelia seraya ke meresi diri ngetu ba pendai, dia Lujan lalu berunding deka bemalam ba dia ketegal perut pen Nya berasai ga lapar, tubuh pen berasai lelak, nya kebuah iya mutus runding deka belelak ba endur nya. Sepengudah meresi tubuh diri, dia Lujan ngiga kayu api ketegal deka digaga nyadi tungkun api. Udah mayuh digiga iya, dia Lujan lalu nugung ke kayu nya ba tanah. Udah nya, iya lalu. Ngiga batang kayu mit dikena iya ngerejang ikan ba pendai dia. Pendai nya sigi chukup sunyi bala menyadi. Nyadi gaya hari urung maya nya sigi udah berengkah deka ngalih lemai wai bala menyadi. Nyadi Lujan maya nya agi benung manchik ikan ngena batang kayu ke udah dilancham iya tajam. Panchik kili bulih agi ikan seluai siku. Panchik kulu bulih agi ikan semeh. Enda memukai iya nguji deka. Niki ke tebing, dia iya tepeda ke siku ikan empurau. Tang penyelai iya, empurau nya chukup narit ati iya ketegal empurau nya chukup besai. Enti dikira sukat pemesai iya, bisi mesai peh kitai bala menyadi. Nyau enda liat meh ati Lujan maya nya menyadi, dia iya nguji manchak ikan empurau nya sekali kena ba semak Iko ikan nya abi iya deh. Nya meh kenu ko ensera tak manjung ikan nya munyi nyawa orang indu. Lujan laban ke ninga nyawa ikan nya nyau baka nyawa mensia iya lalu engkechit ke tebing baru. Akai nadai mereti lalu manchak aku. Ngachau nguti nadai ga aku. Pia ku ikan nya. Sekali lalu bebalik nyadi orang indu meh ikan purau nya tadi belum nyadi. Lujan ke merati lalu tegenung manah. Nyau enda tepansut ke leka jaku iya. Lapa gaga nuan merening merati ke aku aja. Nuan ngemedis ke aku, nuan meh nanggung semua tu. Suman ke nuan meh kaki aku tu baka ni pengirau api indai aku nyema aku nyau lalu bedau dipulai ari tu, ku indu nya ga. Nai ulih nyadi mensia anu pia, ku Lujan ga nanya indu nya deh belum nyadi. Anai majak ke dedegi pedis kaki aku. Irit ke tebing aku tu. Pedis amat deka nyemerai ke tebing kia. Ku indu nya. Ninga indu nya ke munyi nya, Lujan pen nerejun kediri baru iya ke ai. Iya lalu merap tubuh indu nya lalu dibai iya ke tebing. Mua indu nya ke merati ke gamal Lujan nyau masam. Engka bai ati iya ringat kini meda ulih Lujan ke munyi kurang manchak kaki iya ngena kayu ke dilancham inya tadi. Nuan nanggung semua tu. Nuan nganjung aku pulai legi. Aku enda ngira uji tanya dulu menua tu latung tauka enda. Nya alu peneka ati begiga ke pemakai nadai betanya. Pelaba aku ukai orang ari menua tu nuan. Pia ku indu nya bejaku bala menyadi. Minta ampun wai madi. Minta ampun wai endu. Ukai sengaja aku tadi. Aku pen enda nemu bekeni nuan tau ulih bebali nyadi mensia. Nya ke ngasuh aku engkechit baru niki ke tebing tadi. Ukai enggai nulung nuan, pia ku Lujan seraya ke jari begiga kiba kanan menya deka jengkau utai nama kena iya Mansutka batang kayu ke dilancham iya agi mengkang ba kaki indu nya deh belum nyadi. Babut nya ari kaki aku. Nama meh nuan ngemediska aku baka tu? Irau apai indai aku di menua laban nuan siku. Ku indu nya enggau sesabak deh madai ngetatka pemedis. Au benung begiga ke utai kena mabut kayu aku tu, ku Lujan. Nyau segaut meh tudah ati Lujan tu bala menyadi. Nai jari nuan ke manchak kaki aku jari nya meh kena nyabut. Amat bengung laki tu, ku indu nya madah ke Lujan deh. Nih, peda kita ulih Lujan kitai bala menyadi. Nyau mati runding idup ku orang. Malu amat meh asai dikumbai indu bengu macham-macham ulih Lujan tu neh. Ninga indu nya ke ngasuh iya mabut kaki enda ngadang Lujan lalu tekenyit sereta tetarit ke batang kayu ke nanchum kaki indu nya peda lalu manjung indu nya nyabak deh. Akai lapa ga nuan enda bepadeh narit nya. Ya pedis amat kaki ku tu. Ku indu nya. Minta ampun baru ku madai. Minta ampun baru ku endu. Enda sengaja amat amat aku tu. Nyau tekenyit aku ninga nyawa nuan tadi. Nya kebuah aku narit iya. Ku Lujan. Peda kita bela menyadi. Nemu latih meh Lujan kita tu nih. Lapa deh. Nyau danu orang indu meh tudah. Agi iya enda madah ke penatai ba menua orang nih. Nyau iya ga bulih ungkup. Pemuas ke Lujan malu kaki indu nya ngena daun. Dia di indu nya nanya ke nama Lujan. Berandau meh seduai iya. Kebendar iya sapa nama nuan tu ai. Tentu jauh pejalai nuan tu. Ku indu nya nanya iya. Nama ku Lujan sigi jauh meh pejalai aku Begiga ke batang pengidup nuan deh, ku Lujan ke nanya iya. Nyadi, nama aku Jelawa, anak indu Bunsu Empurau. Raja Burak nya meh apai aku ke ngibun ngempu pendai tu tauka menua tu. Nyadi menua aku dulu kin agi, ku indu nya madah ke nama diri iya Jelawa da belum nyadi. Berandau meh seduai iya maya nya Jelawa sigi agi nungal ujan ke benung bepakai ke ikan ke ditunu lujan nya. Udah nuan tembu legi ka penda nuan meh nganjung aku pulai, ku Jelawa. Nyau seredah aku dini menua nuan enti nuan ikam purau. Keni meh aku deka nyelam ke dalam enti menua nuan dalam ai din? Aku ke mati lemas laban nuan, ku Lujan ga nyaut. Amat weh, legi aku meri nuan pengeruh batu selam telan nuan legi ngambi ke nuan ulih enseput dalam ai belama iya, ku indu nya madah ga iya deh. Ninga indu nya ke ngasuh iya nelan pengeruh batu selam. Nya meh Lujan lalu begaruk ke pala. Berunding meh nya baka ni enda menelan kitai pen bela enda nemu bela menyadi. Mayuh amat ga penumbuh nuan ngasuh aku betelan ke utai ngapa. Nyamai agi mati lemas ari ke mati tenggelan batu. Ko Lujan ga bejaku. Benung Lujan ke benung ke kesit ati ngerunding diri baka ni deka nelan batu selam nya. Enda memukai jari Jelawa lalu narit Pening ujan lalu disegurka iya batu selam nya ngagai mulul ujan ni. Telan nya. Ukai banga pedis nelan batu nya. Lama agi ke bejaku pia ku Jelawa. Nye lapa deh lujan kitai deh. Sepengudah nelan batu selam ke disegurka Jelawa tadi, dia meh kesuh seput lujan Ari idung asai ke berangin disepi ada belum nyadi, nya ai bulih. Enti pia, aram meh tua mupuk diatu. Padah ka aku, kini penunga jalai menua nuan wai Jelawa. Ngambi ka aku ngatur nuan. Ku Lujan nanya Jelawa deh. Aram tua ke tengah kia, bisi lubuk dalam dia. Ulih nembus jalai agi menua aku. Ku Jelawa madah ke Lujan seraya ke jari iya nunjuk ke lubuk agi Lujan da belum nyadi. Nyau dipandak ke kitai ensera terjun meh Lujan seraya ke ngatung tubuh Jelawa agi lubuk kia makin lama makin dalam meh lubuk nya diselam seduai iya. Empai entu lama udah nya dia deh Lujan enggau Jelawa datai ba menua siti. Menua nya meh menua Bunsu Empurau. Penyelai iya pengidup orang ke dia baka sekali enggau pengidup kitai mensia belum nyadi. Tu menua nuan wai Jelawa. Nama nyau baka menua mensia? Baka ni ke ngangau ke kita ditu mensia tauka bunsu empurau? Ko tanya Lujan ga belum nyadi. Peneka nuan meh milih mensia tau empurau tau nadai milih. Udah. Aram tua mansang ke mua agi nuju kuta kami kin, ngambi ke nuan meda menua kami ditu ti dipegai apai aku, pia ku Jelawa madah ke iya da belum nyadi. Bejalai meh seduai nuju kuta Raja Burak tauka Raja Empurau. Lebuh datai ba kuta menua Bunsu Empurau, dia deh mayuh amat bala rayat dia dipeda lujan deh. Pia mega pintu kuta. Dijaga bala sedadu Bunsu Empurau magang. Tubuh sedadu dia umbas iya ga pemesai nyau baka tubuh lujan sekali da belum nyadi. Sebaka mah amat kering sebaka meh peda ari genggam tubuh iya. Amat kering orang di menua tu bebesai begenggam magang tubuh ke lelaki. Pia ke lujan betelai dalam ati belum nyadi. Nya meh belum nyadi orang nyau merening mua lujan magang lebuh ke lujan ngatung tubuh. Jelawa nya iya nya anak Raja Burak nya siga endar lelaki baik Jelawa nya kada enda ukai orang sebarang nya. Dini meh anak Raja Burak bulih laki ngenyigat nya pia aku. Jaku sida lebuh ke luja mansa belum nyadi ni. Sepengudah tama agi dalam kuta Raja Burak dia meh seduai iya datai ba istana Bunsu Empurau. Jelawa lalu ngangau ka apai iya. Apai, udah datai aku. Indai, ni nuan? Ku Jelawa ngangau ka apai indai iya da belum nyadi. Pansut meh Raja Burak enggau bini iya. Lebuh ke ninga nyawa anak seduai iya ke bisi ngangau ba luar din deh. Kini meh ngelama nya anak bejalai. Aku ke irau. Lapa ga kaki nuan anak? Sapa orang ke dibai nuan nya anak? Ku Raja burak ga nanya iya. Eh, kaki aku tu kena panchak mensia, apai. Nya meh pedis udu deka bejalai nasib meh bisi iya, ku saut Jelawa ga. Sapa ke manchak nuan nyendu, legi aku ngasuh dadu ngiga orang ke manchak kaki nuan nya. Ngambika apai manchak kaki iya baru ga. Ku Raja Burak nanya baru deh seraya ke begenggam ke jari menya. Engka bai kalu ringat menya meda kaki anak ke bejalai baka nya deh. Nya deh lelaki tu, iya meh manchak aku. Iya meh nganjung aku pulai ke tanah iya meh ulih, ku Jelawa ga. Minta ampun aku Raja, ukai sengaja tepanchak ke Kaki anak nuan tu reja. Ko Lujan bejaku seraya ke nunduk ke pala bala menyadi nyi agi Lujan. Selamat betemu baru sereta selamat begulai baru kitai bala menyadi. Nama berita kita kini bala menyadi aku arap ke kita gerai. Pia mega ngarap ke bulih rezeki belama ya. Terima kasih bala menyadi ti seruran nitih ke channel Jerryson Cyprian tu. Enda ngira nya ba dini-dini kita diau. Selamat bepuasa ngagai madik kitai ke beragama Muslim. Selamat bepuasa mega nuju madik kitai ke ngembuan pengarap Kristian sebedau aku betusi ke ensera kitai tu. Aram kitai besampi ngagai menyadi kitai ke ba menua ke udah ditasah ampuh bah ngarapka ai surut meh ngambika penusah tau nadai agi bala menyadi. Nya bala menyadi kediatu kitai terus meh kitai nampung ensera lujan kitai tu nyentuk ke jauh agi. Empai lama aku ninggalka kita senentang lujan betunga mua enggau Raja Burak nya, iya nya Raja. Di menua Empurau din, nyadi kitai nampung baru agi tusun ke baru. Iya munyi tu eh bela menyadi. Nuan pia, sapa nama nuan? Ari ni asal penetai nuan? Nama kebuah nuan manchak kaki anak aku? Pia ko Raja nanya Lujan meh nya bala menyadi. Aku nadai beniat deka ngemediska anak nuan Raja. Enti aku bisi salah, tau ga nuan ngukum aku. Nadai aku ngelaban jaku nuan. Nyadi, nama aku Lujan Iling Belalang anak Bunga Nuing. Aku sigi asal ba menua Mensia. Apai aku asal ari menua Pengulibau. Apai aku meh manuk sabung aya aku Keling, pia ku Lujan madah ke asal diri empu ngagai Raja Burak da bala menyadi. Ninga Lujan ke madah diri empu ke anak Bungai Nuing, nya mekun sera Raja Burak lalu ngenung ninga iya. Ukai orang sebarang iya tu. Manah aku nguji iya enti iya amat anak peturun orang menua Panggau din. Pia ku Raja Burak betelai dalam ati iya dia bala menyadi. Baka tu aja. Ketegal nuan udah ngemediska anak aku, aku deka ngukum nuan. Aku deka ngasuh nuan jadi enggau anak aku, Jelawa tu. Aku nemu nuan bisi penyilap, tang sapa ka ke anak aku nyema nadai ulih bejalai agi anak aku tu? Pia ku Raja Burak bejaku enggau Lujan bela menyadi. Enti nya peminta nuan tuai, aku sigi nyakal, kebuah aku nyakal, pengawa deka dikereja ka aku nuju menua Tengan Naga bedau ditembu ka aku, bedau diterus ka aku, pia mega aku deka ngiga dini alai menua Raja Remeng, ketegal aku deka minta baya gumpal Remeng, aku sigi besemaya nyema aku pulai ari menua Tangan Naga ila, baru aku ngambi anak nuan ke bini, pia ku Lujan bejaku bela menyadi. Raja Burak lalu merening mua anak iya Jelawa, dia iya nanya anak iya munyi tu, Kati ku runding nuan da anak? Patut tauka enda aku nitihka penemu Lujan tu, pia ku Raja Burak ka nanya anak iya. Enti nuan deka nitihka penemu aku apai, Kini penunga iya, kia meh aku nitihka iya, ketegal aku udah bulih pemedis ari jari iya empu. Pia ku Jelawa bejaku enggau apai iya deh. Kati ku penemu nuan deh Lujan? Ku Raja Burak ga nanya Lujan baru deh. Tuai, ukai aku ngai jadi enggau anak nuan, ukai aku ngai mai iya laban pejalai aku sigi mayuh penguji. Indah tubuh aku empu pen aku enda nemu bekeni deka ngintu sema besatup enggau munsuh ila. Ko Lujan ga. Ninga jako Lujan ke munyi nya, ukum tetap ukum, nadai ngira nama jako nuan. Ingat, pemedis kaki aku enda ulih digerai ke nuan. Manah nuan mutus ke penemu aku tadi. Kini nuan kiam aku, ko saut Jelawa ga enggau nyawa tinggal deh belum nya deh. Engka bai ati kalu ringat kini nya meh nyebut te baka nya. Lujan lalu merening mua Raja Burik enggau Jelawa, anak Raja Burik nya tadi. Dia Lujan lalu narit seput sereta bejaku munyi tu belum nya deh. Enti amat anak nuan diasuh nuan jadi enggau aku, anak nuan patut nyadi siku mensia lalu ninggalka pengidup iya ba menua tu. Iya ulih nemuai kitu enti udah bisi purih ti siku. Kebuah pia, aku nadai menyadi aku enda ulih nguai. Indai aku nadai ga orang ngintu. Enti kita enggai nitihka penemu aku, bunuh kita aja meh aku tu. Enda meh aku nesal enggau pemutus disebut aku tu, pia ku Lujan bejaku belum nyadi. Enti pia, meri anak aku Jelawa berunding timpuh tiga hari dulu nuan, ku Raja Burak ke bejaku enggau Lujan deh. Nya meh ku ensera bemalam meh Lujan ba menua Bunsu Empurau sepengelama tiga hari. Kena ke hari keterubah Lujan diasuh diau ba istana Raja Burak belum nyadi. Pengidup iya meruan diperatika bala. Jejaga Raja Burik, kini penunga iya king kia meh jejaga nya nitih ke iya. Makai dititih, mandi dititih, tinduk pun dititih. Raja Burik irau ke Lujan tau nipu iya deh. Pia mega iya nemu Lujan tu siku orang ke chukup pintar. Nyadi maya nya bela menyadi, hari udah silau lemai. Lujan agi dedugau. Duduk ba baruh tangga istana Raja Burak deh. Puas meh berunding, tambah mega iya nyau tusah ati ketegal diasuh jadi enggau Jelawa, anak Raja Empurau nya. Baka ni meh aku tu deka jadi enggau anak Raja Burak? Pendiau aku empu pen enda menyana, pejalai belelang pen bedau datai ba adan. Pia ko Lujan betelai dalam ati iya deh belum nyadi. Nyadi ke diatu bala menyadi kitai ninggal ke Lujan dulu bala menyadi au kitai ngenang orang ba menua Panggau din dulu. Maya nya Keling enggau Bungai Nuing agi dedugau duduk ba atas batu ti besai deh ba pendai sida dia. Nyadi seduai berandau meh nya tadi deh. Akan. Kati ko pejalai anak aku bisi mujur kini pia ko tanya Bungai Nuing. Eh disagam aku diatu. Iya ba menua Raja Burak din. Nyadi Raja Burak ngasuh Dum Lujan nya jadi enggau Mang Jelawa nya. Nya ke ngasuh Lujan tau tusah ati. Tang enda ngawa Jelawa nya sigi indu ti badas budi. Enda patut ga anak nuan enda nerima jelawa nya. Pia ku Keling ga. Nama utai ke ngasuh tusah ati eh. Pama indu ka ke kitai reti nya kitai bisi pengelebih meh nya dipeda iya. Enda patut ga Lujan lalu enggai nerima. Enti pia, pejalai iya kira ke deka datai ba menua Raja Remang meh nya. Laban udah datai ba menua Raja Burak deh, ko saut Bunga Nuing ga. Ke bendar iya bisi utai deka dipadah ka aku agi nuan akan baka tu iya. Nyadi entua nuan ke ba baruh din udah ditangkap munsuh. Kira ke udah dikurung munsuh meh nya. Nyadi rumah panjai sida iya udah nyadi temawai kereja ke munsuh. Baka ni runding tua deh? Nama tua nganti Lujan ke pulai ari menua Tangan Naga tauka Bekeni? Ku Keling ga nanya Bunga Nuing deh. Apu akan. Tu enda ulih dikelalai ke tua tu ba Serani. Enggai ke Serani enda nemu rita apai enggau indai iya ila. Nama aku nurun ke baruh tauka Bekeni tu? Ku Bunga Nuing ga. Nyadi beketu aja makan. Ngelak kika nuan madah agi Serani ila. Enti sebut ke deka nyerang menua munsuh nya, manah nganti lujan tua. Anang irau, ati munsuh nyamai diputal. Sigi enda seduai iya dibunuh munsuh ila. Tang. Aku chukup sinu ninga nyawa mensia beterauh minta tulung, minta pandung kitai di menua Pengulu Ibau tu. Manah tu ngelawa menua Raja Burak dulu. Enti ulih diatu meh tua mupuk pia ko Keling ke bejaku deh bala menyadi. Sepengudah ninga pemutus Keling ke munyi nya deh, seduai enda betangguh lalu nurun tekala nya agi menua Raja Burak. Keling enggau Bungai Nuing lalu ngangauka Gumpar Meng ari langit ngambika ulih dikena seduai iya terebai agi menua Raja Burak kin. Ni nuan Gumpar Meng, Raja Remeng, tau aku Keling enggau madik aku Bungai Nuing ngasuh nuan nganjung kami duai agi menua Raja Burak kin, ku Keling besampi deh. Sepenemu Keling besampi, Gumpar Remeng lalu nurun ke baruh enggau penyampat kilat pengelaju deh. Keling enggau Bungai Nuing lalu nepan Gumpa Remeng nya tadi sepengudah datai nuju seduai kia deh. Seduai ke mupuk tadi nasib bisi bebai ke perengka ilang enggau utai bukai dikena nyaga diri meh nya ba menua orang ke dituju deh. Terebai meh seduai ngena Gumpa Remeng nya tadi lalu nuju nengah langit kin. Bemacham meh menua dipeda seduai dipansa seduai lebuh ke duduk nepan atas gumpa remang nya deh. Bisi meda menua baruh ditunjuk ke aku nya nuan akan. Nya meh menua deka dilawa kitai ila. Tang diatu bedau ila meh aku madah menua sapa nya ke bendar leh. Pia deh ku Keling nelai Bungai Nuing deh bela menyadi. Chukup jauh meh pejalai dua iku tu deh. Sebut ke orang Panggau deh sebulan bejalai sehari meh empa pengelaju iya iya pama tai jauh nya dipulai kitai ngagai menua mensia chukup jauh nya bala menyadi. Nyau ditetak ke kitai pandak ensera tu. Datai meh seduai iya ba menua Raja Burak tama ke dalam lubuk ke kala ditengah lujan nya. Empai entu lama udah nya, nya baru seduai iya datai ba luar pintu istana Raja Burak. Nya meh kenu ku ensera jejaga ke meda seduai iya nurun ari Gumpa Remang nyau surut bala menyadi. Ma ke kesuah iya meh nya, kesuh angin deh. Sapa seduai tu? Pia ku jejaga nya nanya seduai iya. Aku tu bakih Raja Burak. Aku Keling, tu madai aku Bungai Nuing. Kami deka ngelawa betemu enggau. Raja burak diatu, ku Keling nya. Anang guai, nganti aku nanya raja kami dulu, nganti ditu dulu meh seduai, ku saut jejaga nya. Iya nya jejaga Raja Burak entadi deh. Dia meh seduai iya nganti beluar nyau betungkun ke deruku dulu meh nya, dedegus meh nya nginsap dulu nganti ke jejaga nya bepadah ngagai Raja Burak deh.